Bore da, a chroeso i'r Oedfa, a chroeso i'n ffrindiau sy'n ymuno ar Zoom. Os ych chi wedi cael copi o'r coenoenia, mae rhan fwyaf o'r pethau bydda i'n gyhoeddi ynddo fe. Yn dechrau gyda Oedfa Sul y Môr, y prynhawn yma, yn digwydd ym Porthcawl am 3 o'r gloch. Mae'n digwydd yn Cozy Corner, hynny yw tu ôl i'r orsaf bad achub ym Porthcawl. 3 o'r gloch y prynhawn yma, Oedfa Sul y Môr, ac yn dilyn yr Oedfa bydd Choirs for Good yn perfformio. Eglwysi ynghyd ym Porthcawl sy'n trefnu yr Oedfa yma. Nos Fercher, mae noson gyrru yn y sioca am 7 o'r gloch, ac os ych chi yn dymuno bod yna, newch chi roi eich enw ar y daflen sy'n yn y cyntedd, 7 o'r gloch nos Fercher. Mae yna syndau'r Sul mewn pythefnos, ond daw cyfle i gyhoeddi hwnnw eto. Y Sul nesaf, bydd yr Oedfa yma fel arfer am 9:45 gyda Dylan yn gwasanaethu. Ac un peth arall, prynhawn di Sul nesaf am 4:45, bydd cyngerdd haf Bro Ogwr yn digwydd yma. Byddan nhw'n canu y Petit Messe Solennel gan Rossini, a mae gofyn i fi i roi sylw i Jessica Robinson sy'n un o'r ynawdwyr. 4:45 prynhawn di Sul nesaf yma am yr tocynnau yn 12 punt. Ac yn awr, fi'n credu bod fi wedi... Yn awr fe gawn ni, fe gymerwn i'r offrwm. Diolch. Bore da. Yn hyfryd gael eich cwmni chi, ac gobeithio bod chi'n cadw'n weddol yn y tywydd poeth fa. Da ni wedi ceisio cau y blaens er mwyn trio cadw'r gwres i ffwrdd, ond os da chi'n teimlo yn boeth yn ystod yr Oedfa, plis, teimlwch yn rhydd i godi ac i symud ac i nodi o dy ddŵr hefyd. Ond mi rydyn ni heddiw yn dathlu Sul y Môr, ac mi fydd na wasanaeth Sul y Môr undebol, felly gyda eglwysi Porthcawl yn prynhawna am 3. Ond mae'n achlysur i gofio yn arbennig y miliynau o forwyr sydd yn gweithio ar y môr ledled y byd. Bob dydd mae dynion a merched yn dydyn yn gweithio ar y môr. Maen nhw'n gwynebu cyfnodau heriol, cyfnodau hir oddi wrth eu teuluoedd. Maen nhw'n gwynebu tywydd garw
unigrwydd a'r heriau sydd yn dod o fyw ar y môr. Ac mae o'n gyfle heddiw i gofio amdanyn nhw, ond i weddio hefyd dros eu gwaith nhw. Dwi'n meddwl os da chi fel fi, dwi wrth y modd yn cael mynd i lan y môr ac yn cael mynd ar y môr hefyd yn fychan bach. Da ni'n dod o deulu o forwyr. Oedd yn hen daidi, Will West, oedden nhw'n galw fo, dim achos bod o'n hwylio tuag at West, ond oherwydd mae West End oedd enw'r stryd oedd yn byw arno fo. Ond oedd o'n forwr ac yn had yn sôn sawl tro am y straeon oedd gynno fo am y môr. A dyna fel mae wedi bod, mae morwyr yn storiwyr yn dydy. Maen nhw'n deud stori am y môr. A gobeithio gyda'n gilydd, mae deud stori fydda ni gyda'n gilydd y bore yma hefyd. Ond cyn i ni fynd ymhellach, gadw ni yn hemyn gyntaf, sef 243, 243, byw had y waith o arglwydd mawr, dros holl derfynau'r ddeiar lawr, drwy roi tywalliad nerthol iawn o'r ysbryd glân a'i ddwyfol ddawn. Ac yn y blaen, 243. Byw Wel, mae'n siŵr does dim angen lot o ddifalu arna chi o ba darlleniad ydw i'n troi ato fo o'r llun mi welwch chi ar y sgrin. Ond yr efengil yn ôl Marc, daw yn darlleniad ni ac i benod 4 felly, a nodda 35 i 41, Iesu yn tawelu'r storm. Yn hwyr y pnawn hwnnw a hitha'n dechrau nosi, dywedodd Iesu wrth i ddisgyblion, gadwch i ni groesi i ochr draw yr llyn.
Felly, dyma nhw'n gadael y dyrfa a mynd gyda Iesu yn y cwch. Roedd wedi bod yn eistedd ynddo. Aeth cychod eraill gyda nhw hefyd. Ac yn sydyn cododd storm ofnadwy. Roedd y tonnau mor wyllt nes bod dŵr yn dod i mewn i'r cwch ac roedd mewn peryg o suddo. Ond roedd Iesu yn cysgu'n drwm drwy'r cwbl a'r glustog yn starn y cwch. A dyma'r disgyblion mewn panig yn ei ddeffro. Athro! Wyt ti ddim yn poeni ein bod ni'n mynd i foddi? Cododd Iesu a chyryddu'r gwynt a dweud wrth y tonnau, distaw, bydd lonydd. Ac yn sydyn, stopiodd y gwynt chwythu, ac roedd pob man yn hollol dawel. Yna meddai wrth i ddisgyblion, pam dach chi mor ofnus? Ydych chi'n dal ddim yn credu? Roedden nhw'n wedi syrdanu'n llwyr. Pwy ydy hwn, meddan nhw? Mae hyd yn oed y gwynt a'r tonnau yn ufuddhau iddo. Mae bendith Duw ar y darllan a'r gwrando ar yn cyfar ni y bore yma. Ydych ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Ein tad, nefol a sanctaidd, da ni diolch yn bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi, yn plygu yn wylaidd ac yn ostenedig ger dyfron di. A hitha heddiw lle da ni'n nodi sul y môr. Ac rydyn ni'n cofio mewn gweddi heddiw yr holl forwyr ledled y byd, sy'n gweithio ar y llongau ac ar y moroedd. Da ni'n diolch i ti am ei gwaith pwysig, am ei hymdrechion a'r gwasanaeth mae'n tynnu roi mwyn cadw ein byd i symud. Da ni'n gweddio dros yr rhai ymhell oddi wrth eu cartrefi a'i teuluoedd nhw. Bydd gyda nhw yn ystod dyddiau hir ar y môr, cadwan nhw yn ddiogel mewn stormydd a pherglwm. A rhoedd iddynt nerth a dewrder wrth wynebu heriau pob dydd. Wrth weddio am y morwyr, mi rydyn ni hefyd yn gweddio dros di teuluoedd. Teuluoedd y morwyr sydd yn aros gartref. Am amynedd, cysur a heddwch yn ystod cyfnodau o wahanu. Da ni'n cofio nhw yn dygariad a chynnal nhw pan fydd pryder neu unigrwydd yn pwyso arnyn nhw. A da ni hefyd yn gweddio dros bawb sydd yn cefnogi morwyr drwy waith gofal, cymorth a gweinidogaeth. Bendithiau gwasanaeth a galluogan nhw i fod yn arwydd o garedigrwydd, gobaith a chariad i'r rhai sydd mewn angen. Arglwydd boed i bob morwr wybod nad ydynt byth ar eu pen eu hunan, oherwydd mae dy bresenoldeb gyda nhw, ar y tir ac ar y bôr. Boed yn ei gofio bob amser yn bod yn rhan o un teulu dynol, ac yn ei barhau weddio dros bawb sy'n byw ac yn gweithio ar y moroedd. Arglwydd ymdawelwn am ychydig i gyflwyno'n gweddiau personol i ti, y gweddiau sydd ar yn calona'n meddyliau, mi gyflwyno nhw i ti yn awr. Arglwydd cliw ein gweddi ni felly, gan yn bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Yr un a'n dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hyn o'r wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd.
dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a madda i ni ein dylediol, fel y maddeuwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni y brofedigaeth, eithyr gwared ni yr hag y drwg, can ei seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, gadwch i ni barhau drwy gannu am i'r rhif 164, 164, un fendith dyroim, ni cheisiaf ddim ond hynny, cael gras i'th garu di tra bwy, cael mwy o ras i'th garu, ac yn y blaen 164. Dydd dyroim, i cheisiaf ddim ond hynny, cael mwy sydd garu di tra bwy, cael mwy o ras sydd garu. Ond dim dy garu'n iawn, fwaith a dawn sancteiddiad, gan leirnaf bob dydd yn well. Ar dy ddwy fron, ac yno brofi gwir. Wel, ys pan dwi yn ddim y beth, dwi wedi mwynhau mynd i'r môr ac mynd i'r traeth, ond hefyd mae genna fi ofn mynd i'r dŵr, achos mae yna rhyw anwybod, mae rhywbeth sydd yn anwybod am y môr hefyd. Dwi'n cofio rhywbeth yn ei pan o'n i'n blentyn o bosib, bod fi wedi mynd i fewn i'r môr, a mae yna rhyw wymond i cyffwrdd a'n rhoed i. Ac felly mae rhywun yn jumpio allan o'r dŵr ac ddim yn mynd i fewn eto. Mae yna rhyw anwybod hefyd i'r morwyr yn does, pan maen nhw'n cychwyn ar y daith. Mae yna rhyw ddirgelwch mawr am y môr, mor brydferth gall fod hefyd. Ond mae Sul y Môr yn un o'r siliau hynny sy'n yn atgoffa ni nad ydy'r efengil yn perthyn yn unig i gapel neu adeilad eglwys, ond mae'n perthyn i'r môr. Mae'n perthyn i'r harbwr, i'r llong, i'r cwch bysgota, i'r bad achub. Mae'n perthyn i bawb sydd yn ennill bywoliaeth ar y môr, ac i'r teuluoedd sy'n byw gyda'r ansicrwydd sy'n rhan o fywyd y môr hefyd. Ond i ni yng Nghymru, mae'r môr yn rhan o'n hanes ni.
Mae bron pob rhan o'n gwlad o fewn cyrraedd gweddol i'r môr, i'r arfordir, a mae rhai sydd wedi cerdded yr arfordir yn does. Ond, ych gwybod, porthladdoedd hefyd wedi bod yn bwysig i ni yng Nghymru. Rai fi sôn am Gaernarfon, does? Porthol Gaernarfon, ond Caergybi hefyd, Porthmadog, Aberaeron, Aberystwyth, Abertawe, a Chaerdydd wedi cysylltu Cymru a gweddill y byd. Ac o'r glannau hyn, yr aeth pysgotwyr allan bob ore cyn codi'r haul. Ac o'r dociau hyn hwyliodd morwyr i America ac i Australia, ac o'r glannau hyn hefyd ysafodd gwragedd, plant a theuluoedd yn edrych dros y dŵr, yn gobeithio ac yn gwyddio y bydda'r llong yn dychwelyd yn saff. Mae'r môr yn brydferth, ond dydy o ddim yn hawdd. Mae gall fod yn hael, ond gall hefyd fod yn greulon. A nid yw'n gwneud gwahaniaeth rhwng y profiadol a'r dibrofiad chwaith. Dyna pam fod morwyr wastad yn parchu'r môr. Nid yw'n elyn, ond ni ellir ei gymryd yn ganiataol chwaith. Ond yn y byd hwnnw hefyd, y cafodd y canu shanty. Da chi'n cyfarwydd ar canu shanty? Neu can y morwyr yn Gymraeg. Reit, mae wedi dod i boblogrwydd mawr ar y cyfryngau cymdeithasol yn ddiweddar. Ag mi fyddan ni'n canu efo'n gilydd nes ymlaen, reit? A mi gallwch chi glwad ambell un hefyd. Ond mae y canu shanty, chi'n gwybod, gallwch chi glwad yr un cyntaf. Mae'n gael ei gyd ar y hyd, neu fydden ni yn dweud dim byd ond canu shanty. Ond, da ni'n gyfarwydd ar gan yna, dydan. Mae yna gorad i ri yn eu canu nhw, yn canu... Maen nhw'n gallu cael ei ystyried yn canu gwerin bellach hefyd. Ond da ni'n clywed nhw yn yn cyngherddau ni ac mewn eisteddfoda. Maen nhw'n llawn hwyl ag egni, dydy. Ond, nid felly y dechreuodd y canu shanty mewn gwirionedd. Caneuon gwaith oedden nhw yn wreiddiol. Pam oedd criw yn codi angor neu'n tynnu'r rhaffa trwm, wel, roedd angen i bawb dynnu ar yr union eiliad. A byddai un yn galw'r geiriau ac byddai'r criw yn atab. Ac roedd y rhythm y gan wedyn yn helpu pawb i fod gyda'i gilydd felly. A roedd y gan yn gwneud y gwaith yn haws. Ac mae hynny'n wers hardd i'r eglwys hefyd yn dydy. Nid yw'r daith Gristnogol yn un unigol. Nid ydym yn tynnu'r rhaffau ar yn pen yn hunan. Rydym yn gweithio gyda'n gilydd. Yn gweddio gyda'n gilydd. A gyda'n gilydd, rydym ni'n canu, ynde. Mae'r ffydd Gristnogol fel can shanty dda. Yn dysgu i gadw'r un rhythm ac i gario beichia ein gilydd. Ond os nech chi wrando yn ofalus ar hen ganeuon shanty y môr, fe welwch nad caneuon gwaith yn unig oedden nhw chwaith. Mae llawer ohonyn nhw yn llawn hiraeth, yn dydy. Dyna i chi air, a bosib, da ni ddim yn ei weld llawer mewn ieithoedd eraill. Yr hiraeth yna, yn hiraethu am adraf, ynde. Yn hiraethu o'r hyn sydd wedi cael ei gadw ar ôl. Yn hiraethu am y plant oedd yn tyfu i fyny. Heb weld eu tad am fisoedd. Yn hiraethu am y mynyddoedd. Am arogl y tir. Am ganu mewn capel arfor y sul. Am y porthladd cyfarwydd lle roedd rhywun yn disgwyl amdanyn nhw. Ac
mi gan I glywed un arall rwan canu sianti. Arfor ydy enw y sianti yma. Mae'r tonnau'n tynnu. Mae Twm Morris a Gwyneth Glyn sydd yn canu. Mae'r gan yn hirach na hynny, ond mae'n sôn am yr hiraeth yna. Felly mewn caneuon sianti, mae yna edrych ymlaen at y môr, mae yna yr hwyl sydd I gael yn y môr hefyd. Mae yna ganeuon sydd yn sôn am ddiogelwch hefyd, ond yr hiraethu sydd I gael hefyd. Mae'n rhan o'n gwaed ni mewn gwirionedd. Mae'r hiraeth hwnnw'n siarad yn ddwfn hefyd wrth y galon Gristnogol. Mae gennym ni air nad oes gan lawer o ieithoedd eraill, sef hiraeth. Nid colli cartref yn unig ydy hiraeth. Mae'n arwydd am rhywbeth sydd yn teimlo'n gyflawn, yn ddiogel. Mae'n ddyheuad sydd yn mynd ymhellach na lle neu adeilad. Mae'n cyffwrdd ar enaid yn dydy. A dyna pam mae cymaint o feirdd Cymru, ac dwi'n sôn am dad y sianti Cymraeg yma'n hyn, sef J. Glyn Davies, yr un nath sgwennu Fflat Huw Piw. Gafodd ei eni'n Lerpwl a dylanwad mawr y dociau arno fo, ac bydde fo'n gyfarwydd â chlywed y canu sianti hefyd. Ond fynta, fel llawer o feirdd Cymru, wedi gweld yn y byd naturiol rhywbeth sy'n pwyntio tu hwnt i'r hyn a welir. Nid dim ond dŵr ydy'r môr. Nid yw'r gorwel yn ddim ond linell pell. Mae'n atgoffa ni fod rhywbeth mwy na'r byd gweladwy. Mae'n yn enyn ynddo ni awydd am rhywbeth tragwyddol hefyd. Efallai mae dyna pam mae'r morwyr wedi troi at Dduw mor aml hefyd. Oherwydd ar y môr mae dyn yn dysgu ei derfynna. A gall peiriannau fethu yn gall. Gall gwyntoedd newid. Gall mapia hefyd gael ei colli. Daw'r foment pan nad oes dim ond gweddio. A mae Salm 107, a nodau 23, yn deud hyn, yn disgrifio hyn mor berffaith. Aeth rhai i'r môr mewn llongau, a gwneud ei gorchwilion ar ddyfroedd mawr. Gwelsant hwy weithredoedd yr arglwydd, a'i ryfeddodau yn y dyfnder. Mae'r salmydd yn gwybod yn dydy fod y môr yn gallu codi'n wyllt. Mae'n gwybod sut y gall y tonnau daflu y llong fel tegan o un ochr i'r llall. Ond mae hefyd yn gwybod fod Duw yn bresennol yng nghanol y storm. Nid yw'r môr y tu allan i'w ofal ef. Ac mae hynny'n wir am yn bywyda nina hefyd. Nid yw ein stormydd bob dydd, bob amser wedi ei wneud o wynt a thonnau. Mae'n weithiau yn stormydd salwch, weithiau yn stormydd galar, weithiau yn ofn am blant neu wirion,
weithiau yn ansicrwydd am y dyfodol. Gallwn deimlo fel pe baim yn cael ein taflu o un don i'r llall. Ond fel y bydda'r morwyr yn canu mwyn cadw ei gobaith yn fyw, felly mae'r eglwys yn canu ei hymyna, yn troi at yr arglwydd mewn gweddi. Nid oherwydd fel popeth yn hawdd, ond oherwydd bod canu yn yn atgoffa nad ydy Dyma'r pen yn hunan. Mae pob sianti felly yn edrych ymlaen at y porthladd yn dydy. A mae pob Cristion hefyd ar daith. Ac mae pob calon dynol yn hiraethu am gyrraedd adraf. O, cyn i ni mynd ymlaen, gadwch i ni droi at yn hemi nesaf, sef emyr rhif 167, ac priodol iawn ydy'r emyn yma gan Ieuan Glân, ar fôr tymhestlog teithio rwyf i fyd sydd well i fyw, gan wenu ar ei stormydd oll, fy nhad sydd wrth y lliw. Ac yn y blaen 167.
wedi sôn ychydig am canu sianti ar byd y morwyr. Beth am ni droi at Efengyl Marc, ynde. A mae'r hanes yn cychwyn gyda'r geiriau syml yma, gadwch i ni groesi i'r ochr arall. Rhywbeth sydd yn ymddangos mor syml, ynde. Ond mi roedd y llyn arbennig yma yn adnabyddus am ei stormydd mawr hefyd. Ond dyma'r chymyn syml Iesu, mae'n gwahodd ei ddisgyblion i adal y lan diogel, i fynd ar daith drost y dŵr. Ond nid yw Iesu'n addo taith hawdd chwaith na chdi. Nid yw yn deud dilynwch fi ac ni fydd gwyntoedd cryfion byth yn chwythu. Dydy o ddim chwaith yn deud bydd eich cwch bob amser yn dawel. Yr hyn mae yn ei addo yw rhywbeth gwahanol. Mae yn addo i bresenoldeb. A dyna, ynde, galon y stori mewn gwirionedd. Mae Iesu yn y cwch. Mae'r disgyblion yn gadael y lan gyda Iesu, ond nid yw hynny yn ei cadw rhag y storm. Mae ganddynt ffydd, ond maent yn dal i wynebu ofn. Maent yn agos at Grist, ond mae'r tonnau yn dal i godi. A mae honno'n wers bwysig i ni. Rwy'n weithiau rydyn ni'n tybio y dyla bywyd gyda Duw, olygu bywyd heb draffarth o gwbl. Efallai bod yn meddwl, os ydym yn gweddïo'n ddigon da, ni'n credu'n ddigon cryf, y bydd pob storm yn mynd o'r ffordd. Ond nid dyna a ddewid yr Efengyl nac i. Yr Efengyl yn addo nad ydym ar yn pen yn hunan yn y storm. Mae'r disgyblion yn gwybod beth yw gwneud popeth o fewn ei gallu. A dwi'n cofio yn actio hon yn Salem Gynarfon unwaith. Ac, yn tollti bwcedi o ddŵr, reit, confetti o gynna ni. Reit, yn actio, a da chi'n gallu teimlo'r panic yn dydech oedd gan y disgyblion yn y gwch yna. Roedden nhw'n poeni wirioneddol am ei bywydau. Yn gwneud popeth o fewn ei gallu mwyn trio rheoli'r gwch oedd ganddyn nhw. Maen nhw'n defnyddio eu holl profiad. Ond aweliad pan maen nhw'n sylweddoli nad yw eu cryfder nhw yn ddigon. Y cymaint yn troi at Iesu, yn dydy. Athro, does gen ti'm och bod ni'n mynd i ddistryw. Mae'n eiriau poenus iawn, dydy. Nid ydynt yn gofyn a chi di wneud rhywbeth, maen nhw'n gofyn, oes gen ti och amdana ni? Dyna'r cwestiwn, mae llawer y bobl yn ei ofyn yng nghanol stormydd bywyd. A yw Duw yn gweld fy ofn i? A yw Duw yn clywed fy ngweddi? Weithiau fel y disgyblion rydym yn edrych o gwmpas ac yn gweld Iesu fel bod ta'n cysgu, mae'n ymddangos yn dawel tra bod i'n byd yn chwalu o'n gwmpas. Mae'n ddangos fel pe bai Duw yn dawel pan fyddan ni'n gweiddi. Ond nid yw distawrwydd Duw yn golygu absenoldeb Duw. Mae Iesu yn y cwch. Mae'n codi ac yn siarad ar gwynt a'r tonna. Bydd istaw. Cysyth mae'r gwynt yn ildio. Mae'r llyn yn tawelu. Ond sylwch ar rhywbeth pwysig. Nid dim ond y storm allanol sydd yn newid, a rhywbeth yn digwydd tu mewn i'r disgyblion hefyd. Achos allan ni feddwl am y storm llythrenol, ond beth am y storm sydd yng nghalon pob un ohono ni, de? Yr ofn. O hwnna hefyd angen ei dawelu. A mae Iesu drwy bresenoldeb yn cynnig hwnnw. Yna maen nhw'n dweud pwy ydy hwn mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ei fyddhau iddo fo. A dyna gwir bwrpas y wyrth. Nid dangos mae Iesu yw'r rhywun sy'n gallu gwneud gwirthiau rhyfeddol, ond datgelu pwy ydy o. Mae'r un a greodd, gerddodd ar y lan yn arglwydd drost y môr. Mae'r un a greodd y dyfroedd yn gallu dweud wrthynt am fod yn dawel. Mae'r un sydd gyda'r disgyblion yn y cwch yn Dduw sydd yn rhannu ei taith.
A mae hyn yn rhoi ystyr newydd i'r holl straeon am forwyr ar y môr wedyn. Mae'r morwyr yn gwybod nad yw bob amser yn gallu rheoli'r tywydd, ond gall ddewis pwy sydd yn hwylio gydag ef. Mae'r Cristion yn gwybod nad yw bob amser yn gallu rheoli amgylchiadau bywyd, ond gall ymddiried yn yr un sydd yn y cwch. Dyna pam mae Sul y Môr mor bwysig. Ni'n cofio am y rhai sydd yn gweithio ar y môr, ond rydym hefyd yn cofio am ein bod ni gyd ar daith. Mae rhai ar longa mawr, mae rhai mewn cychod bach. Mae rhai yn teimlo bod y môr yn dawel, eraill yn teimlo bod y tona'n rhy uchel. Ond mae'r un arglwydd gyda phawb. Mae Crist gyda'r pysgotwyr ar y dŵr, mae Crist gyda'r criw ar long bell o gartref. Mae Crist gyda'r teulu sydd yn aros am newyddion. Mae Crist gyda'r person sy'n gwynebu storm gudd a does neb arall yn ei gweld. A mae gan y siantis môr, dwi'n dod yn ôl at y siantis môr, y canu morwyr, can y morwyr. Mae gen nhw rhywbeth pwysig i ddysgu i ni. Nid oedd y morwyr yn canu oherwydd bod y gwaith yn hawdd. Byddant yn canu oherwydd bod y gwaith yn anodd. Roedd y gan yn ei atgoffa ei bod nhw gyda'i gilydd. Felly hefyd yr eglwys ynde. Tra fydden ni'n canu ein hymyna, nid ydym yn dweud nad oes stormydd. Rydym yn dweud bod Duw yn fwy na'r storm. Pan fydden ni'n gweddio, nid ydym yn dweud bod popeth yn hawdd, rydym yn dweud bod Crist yn clywed ni. A pan fydden ni'n sefyll gyda'n gilydd, nid ydym yn dweud nad oes dim perygl. Rydym yn dweud nad oes neb yn gorfod hwylio ar ei ben ei hun. Felly mae'r daith yn parhau, dydy. Mae'r llong yn dal i symud, mae'r gwyntoedd yn dal i newid, ond mae'r capten gyda ni. Ac felly wrth i ni orffan ein myfyrdod Sul y Môr, gadwch i ni gofio'r porthladd yma pob taith yn anelu ato fo. Mae'r môr yn dysgu fod pob taith yn golygu ymadel. A mae'r sianti yn dysgu fod angen cydgerdded. Mae'r Efengil yn dysgu fod Crist yn hwylio gyda ni. Un dydd daw'r daith i ben, un dydd daw'r llong i'r lan, un dydd bydd pob hiraeth yn cael ei digoni. Oherwydd, nid am gartref ar y ddeiar yn unig yma ein cael o'n hiraethu. Mae'n gwir gartref yng Nghrist Iesu ei hun. I orffan, o'n i'n meddwl sa'n ni yn gorffan gyda canu sianti efo'n gilydd. Ac dwi wedi cymryd sianti tôn, sianti sydd yn gyfarwydd i ni, reit? Ond dwi wedi ysgrifennu geiriau i fynd gyda nhw. So dwi yn canu, reit? Dwi'n cofio pan o'n i'n neud deuawd Cerdant unwaith. Sef o Llanrwst, gathon ni lwyfan fi ac Arwyn Sudol, parchedig Arwyn Sudol. Gathon ni mo'n llwyfan achos mo'n 3 oedd yn cysadlu. Ond dwi'n cofio trydydd gathon ni, ac nath rywun troi at yn dweud, wel ia, chi oedd y fwyaf gwerinol o'r 3 hefyd. Hynny ydy bod gen ni llais mwy gwerinol, wedyn mae llais sy'n gweddu at y canu sianti yn ôl y sôn. Felly, mi gewch chi ganu gyda'r gitgan, mi gewch chi ganu gweddill y penillion hefyd. Ond dwi jyst yn mynd i ganu y kitgan i chi, reit? Fel bod chi'n gallu cydganu hefo fi, ond fel hyn mae'n mynd. Hei ho, mae Crist gyda ni, tawela'r storm i'n cynnal ni. Hei ho, mae Crist gyda ni, lle mae dy ffydd di. Okay? Mae'n gyfarwydd y do yn dydy. Reit, so gadwch chi ni ganu efo'n gilydd.
gyda ni at y ffydd di. A phan bo'r tonau'n uwch na ni, ac ambell un yn rhoi gweddi, Dafydd sydd yn dal i weiddi ar glwydd helpa fi. Hei ho, mae Cris gyda ni, tawela'r storm i'n cynnal ni. Hei ho, mae Cris gyda ni, lle mae dy ffydd di. Pan welwn dros y don mor fawr, harbwr ddiogel daw y wawr, diolchwn bawb i'r bod mor fawr, I trai sydd ar y llawr. Hei ho, mae hynth yna ni, twela'r storm i'n cynnal ni. Hei ho, mae Cris gyda ni, lle mae dy ffydd di. Hei ho, mae hynth yna ni, tawela'r storm i'n cynnal ni. Hei ho, mae Cris gyda ni, lle mae dy ffydd di. Ia, dyn ni'n diolch I Dduw felly. Mae'n nghanu wedi upsetio'r system sain. Ia, felly I ni gofio, ynde, fod Crist gyda ni yn y storm, yn y cwch, bob amser. Gadwch I ni ganu ein hemyn olaf, sef rhif 205. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y chi, trysog bywyd pyr yn marw I brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano, pwy all beidio threithi glod. Dyma gariad nad yn angof, tra bo'r nefoedd wen yn bod. Ac yn y blaen, 205. Dyma gariad lemoroedd tosturiaeth fel y chi. Bywyd yn marw I brynu'n ni. Pwy all beidio chofi amdano, pwy all beidio threithi ei glod. Dyma gariad nad angangof,
a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fyddo gyda chwi oll. Amen.